Well, this is my motto. Já, þetta your model. Motto. Your model. Þetta hérna kjörorðið mín. Because my life has made many transitions. Því að líf mitt hefur tekið mörgum breytingum, stakkaskiptum. For 14 years, this was my life. Fyrir 14 ára var þetta lífið mitt. Okay, poke it that way. Come on. It's going to do it again to me. There we go. That was 14 years of my life. Þetta voru 14 ára ævi minnar. And then this is 28 years of my life. Og þetta eru 28 ára ævi minnar. Because I've changed my philosophy of life. Vegna þess að ég hef breytt heimsmynd. I do what I love to do. Ég geri það sem ég hef unun að gera. Teaching people how to take care of themselves. Ég kenni fólki að annast sig sjálft. So the title of this talk is just Simple Home Remedies. Þannig að efnið í dag verður bara einföld úrræði heima fyrir. But we got a problem with this. En það ákveðið vandamál. In the book of Revelation, Í Opinberunarbókinni, chapter 18, í 18. kafla, there's a thing we call the fourth angel's message. við tölum boðskap fjórða engilsins. Does anyone know what that message is? Þekkir einhver þennan boðskap? It says Babylon has fallen. Það segir Babylon fallin. What does it mean, Babylon? Hvað þýðir þetta Babylon? Now the Babylon of history, Já, í sögulegu samhengi it fell in 539 BC. Fjall Babylon 539 árið 539 fyrir Krist. But we still have Babylon today. En við höfum í raun enn Babylon í dag. In what way? Á hvaða máta? Our philosophy, Í heimsmynd okkar. our way of medicine, Hvernig við stundum lækningar. our way of government. Hvernig við stjórnsýslu okkar er. These are all Babylonian thoughts. Þetta allt svona babylonskar hugsanir. If somebody gets a fever, Ef einhver fær hita, what are they going to do? hvað ætlar að gera? For the most part, what are they going to do? Já, flestum tilvíkum, hvað gera þeir? They're going to take a tablet. Þeir taka pillu. That's totally Babylonian thinking. Og þetta babylonsk hugsun. Why? Af hverju? All right, you get a headache. You get a headache or a fever. Þú verður höfuðverkað að hita. You take an aspirin. Og tekur magnil. Is a headache caused by not enough aspirin in your body? Haldið þið að hausverkum verður til vegna þess að við erum ekki nóg mikið magnil í líkamannum? Is it? No. Then why do you take an aspirin? Af hverju tekur við þá magnil? Because aspirin poisons your body. Aspirin, magnil, það eitra líkama okkar. Every medication has adverse side effects. Öll lyf hafa óæskilegar aukaverkanir. I was giving a lecture one time to a group of people at the institution where I work. Einu sinni var ég að gefa fyrirlestur til fólksins samstarfsmanna minna á stofnunum sem það sem ég vinn. I was talking about the simple laws of health. Ég var bara að útskýra einföld lögmál heilsu. And then I told the people, if you feel yourself getting sick, Svo sagði fólki, ef ykkur finnst þið verða að veikjast, you can drink a couple of cups of a special tea. Þá getið þið drukkið 2 bolla af sérstöku te. One of the teas is echinacea. Eitt af þessu echinacea. Have you heard of echinacea? Sólhattur það ekki? Very popular herb. Mjög vinsæl jurt. So I says, just drink a couple of cups of echinacea and golden seal tea. Drekkið bara 2 bolla af sólhatt og golden seal. It's just another herb. Já, jurt og te. So I finished my lecture and the people went home. Og ég kláraði fyrirlesturinn og fólk fór heim. A couple of months later, I was in another state. 2 mánuð seinna var ég í öðru fylki. I was giving the same lecture. Sama fyrirlestur. And one of the ladies in the lecture was at the first lecture I gave. Ein af konunum áhörendum mín þar hafði verið á fyrirlestur. So I got done with my lecture. Svo ég kláraði með fyrirlestur. I asked if there were any questions. Og ég segi, einhverjar spurningar? And the lady was sitting over there. Og hún situr þarna fremst. She raises her hand. Réttir upp hendi. I says, yes. She says,
I was at your lecture back a couple of months ago, Og hún segi, ég var að hlusta á þau fyrir 2 mánuðum. and you told me about those 2 cups of tea. Og þú sagði mér frá þessum 2 tebollum. Well, I felt myself getting sick. Mér fannst ég vera að veikjast svo, I drank your tea, drakk teið þitt and it didn't do me any good. og gerði mér ekkert gott. You hate to hear that when you're giving a lecture. Það var vont að heyra þetta þegar maður er að gefa fyrirlestur. And I thought, oh man. Æjæj. But then I started thinking. Svo fór ég að hugsa. So I asked her some questions. Svo ég spurði hana nokkra spurninga. Remember, I talked about the laws of health first, Munið ég talaði lögmál heilsu fyrst and then the couple of cups of tea. og svo tebollana 2. So I asked her, I says, well, were you eating a good diet? Og þá spyr ég, varst að borða eitthvað viti? She says, well, it was December, Já, það var desember. Christmas season. Jólin. There were lots of sweets and stuff. Það var mikið salgæti. I says, well, were you getting any sunshine? Varstu út í sólinni? She says, well, it was cloudy a lot, Það var mjög skýjað. and it was cold out, so I stayed Og indoors. það var kalt svo ég var inni. I says, were you getting much exercise? Varstu að hreyfa þig? She says, well, I was too busy with other things. Ég var upptekinn við annað. I says, were you drinking your water? Og ég spyr, varstu að drekka vatn? Well, I don't like water. Mér líkar ekki vatn. You know, when you feel yourself getting sick. Þegar maður finnur að maður er að veikjast. Now again, what I'm going to recommend is just one of the pieces of the pie. Sko það sem að mín meðmæli í dag er bara 1 hluti af heildarmyndinni. Water's vital to the body. Vatn er nauðsynlegt líkamannum. And so, if you feel yourself getting sick, Ef þú finnur að þú ert að veikjast. and we all have a signal. Og við öll höfum svona boðsendingar það. If I'm going to get sick, Ef ég er að fara að veikjast, I feel a sore throat up high in my throat. þá finn ég hálsbólgu í hálsinum. And I know that somebody coughed on me. Og þá veit ég að einhver hefur hóstað á mig. And so if within 20 minutes Innan 20 mínútna of feeling that signal, að finna þessi boð, I drink a glass of water að drekja vasklas every 10 minutes for 1 hour, á 10 mínútna fresti í 1 klukkutíma, it goes a long way to stopping that disease. þá fer það langt með að stöðva þetta sjúkdómsferli. But she didn't like water. En henni líka ekki vatn. I says, were you getting any fresh air? Varstu að andaði hreint og gott loft? She says, well, like I said, I didn't like to go outside. Eins og ég sagði, mér líkar ekki að fara úti. So she didn't get much fresh air. Svo hún var ekki úti mikið. If you feel yourself getting sick, Ef þið finnur að þú ert að veikjast, go outside farðu út, and take 40 to 50 deep breaths of air. andu að þau 40-50 sinnum mjög Don't djúpöndun. just go out there and go, that's not what we're talking about. Já, We're talking about ég er að tala að anda djúpt að sér. as deep as you can get it. Eins djúpt og það þið mögulega getið. So you drink a glass of water, Svo það vasklas, you go outside and take 5 or 6 breaths, fara út og taka 50-60 djúpa andadrætti, drink a glass of water, drekja vasklas, take 5 or 6 breaths, já, 5-6 andadrætti úti, go to the toilet, fara á klósetu þetta, drink a glass of water, drekka meira vatn. you flush your body. Þannig skólar þú líkamanninn. How long can you live without food? Hversu lengi getum við lifað án matar? You can live without food for about, there it is again, 4 to 6 weeks. 4-6 vikur, How long can you live without water? en vasslaus. About 7 days. 7 daga. How long can you live without air? En loftlaus. 6 to 9 minutes. 69 mínútur. You'll pass out at about 4 minutes. Eftir 4 mínútur töfum við meðvitund. You'll have irreversible brain damage at 6 to 9 minutes. 69 mínútur þá verður heilaskaði sem ekki að kalla tilbaka. We've got to breathe properly. Við verðum að anda almennilega. Now, what happens if we do get a stuffy dose? Pardon me? We get a stuffy dose. Okay. Hvað gerist ef við fáum nefrensli? Or our lungs are all congested. Eða lungun okkar eru einhvern veginn full. What can you do? Hvað getum við gert? Garlic is great for this. Já, hvítlaukur.
Yeah, you can make garlic tea. Hvítlauks te er þetta búið til. Now, I'm always amazed. Ég vekum alltaf undrun. How do you make garlic tea? Hvernig gerir maður hvítlauks te? Cup of water, clove of garlic, Já. garlic tea. Vassbálli, fleigur af hvítlauk og þarna verður til hvítlauks te. It's best to chop up the garlic. Það er best að hakka hvítlauki niður. A couple of cloves of garlic. 2 geirar. What does the garlic do? Hvað gerir hvítlaukurinn? In our lungs, we got very special cells. Það eru sérstakar frumur í lungum okkar. We've got cilia on the surface of our lungs. Cilia, það eru svona hár og þreifarar er það ekki, bifhár á veggjum lungum okkar. And they're always moving. Og sem er alltaf á hreyfingu. About 1,000 times a minute. 1000 skipti á mínútu. Okay. Yeah, there they are. And then we've got things called, we've got water in our lungs. Svo er vatn í lungum okkar. But that's a good thing. Sem er gott. Because on top of the water, we've got, Því ofan á vatninu, þannig fljótandi ofan á vatnið, we've got a gel layer. þar er svona kvoða. If we get bacteria or some particles down into our lung, Ef einhver aðskotahluti komin í lungun, it gets stuck in the gel layer. þá festist það við þennan límkenndu kvoðu. The cilia sweeps it on out. Bifhárin hreinsa það út And it has a couple of choices. og það eru einhverju valmöguleikar. We can spit it out Við getum skyrti út or we can swallow it. eða við getum kyngt. That way it clears out our lungs. Þannig hreinsum við lungun. When we get sick though, Þegar við veikjumst, the gel layer gets very thick. þá er þessi þykki vökvi, hann verður meiri. Do you ever notice that when you get a cold, you're spitting up lots of stuff? Þið finnið það þið hóstið miklu upp, slím þegar þið kvefist. The steam is from your lungs. Þessi slímhimna kemur á lungum ykkar. Okay? The best thing to do with that is drink the garlic tea. Það besta þess að losna við þetta er að drekka hvítlaukstea. It loosens the gel, Það losa slímið helps you get rid of it. og losar þið við það. If you have somebody with a really bad chest congestion, Ef þið heitið einhver sem er með mikla slímmyndun í lungum, give them a cup of garlic tea gefðu þeim bolla af hvítlaukstea and then lay them on a bed. og leggja þau í rúm. Just their waist down on a bed. Bara frá mitti og niður upp í rúmi. The top of the body leaning down. En efri hluti líkamans hann hallar sig fram Resting the elbows on the floor. með úlliðina á gólfi And then put a basin in front of them. og svo með bala fyrir framann einstaklingin. Have them start to cough Látið einstaklingin byrja að hósta while you are pounding on their back. meðan þið sláið á bak einstaklingsins. The garlic has made the mucus loose. Hvítlaukurinn hefur losað slímhimnuna. Their coughing is pushing on the lungs through their diaphragm. Hóstin er að ýta þessu upp And you are shaking them loose by beating on the back. og þið eru að losa menn freka með að slá á bakið. And then you have the person spitting into the basin. Og svo spýtir einstaklingurinn í balan. You get all the mucus out of the lungs. Hann er losið slímið úr lungum. It works quite nicely. It works quite nicely. Þetta virkar vel. Another thing you need to do if you're feeling sick Annars sem þið þurfa að gera ef þið finnið að þið eru veikjast, is stay away from sweets. haldi ykkur frá sætindum. Okay? Nothing with sugar in it. Ekkert sem er með auka sykur. Why? Á hverju? It kills your immune system. Þetta drepur niður ónæmiskerfið. Sugar is really not good food for us. Sykur er í raun alls ekkert góður matur fyrir okkur. Stay away from tobacco smoke. Tóbaksreykur, haldi Now, ykkur you frá should því. do that all the time. Það á við hvenær sem er. Nicotine paralyzes the cilia in the lungs. Já, nikotínið það lamar bifhárin í lungun. I don't know if any of you used to smoke, Veit ekki hvort einhverju reykingamenn séu þetta. but smokers almost always have a cough. Reykingamenn eru náttúrulega alltaf hóstandi. A dry cough. Þurr hósti. It's because the cilia aren't working.
að þess að bifhárin ekki að starfa rétt. And every time you suck down that tar, the body wants to get rid of it. Í hversin sem andið að okkur tjöruna, reikinn, þá vill líkaminn losa sig við þetta. But the body can't do it. En líkaminn getur það ekki. So it's always trying to force it out. Svo alltaf verið þessari baráttu. Lemons are also very good for the lungs. Sítrónur eru góða fyrir lungun It's also very good for the liver. og gott fyrir lifrina. But this woman wasn't breathing properly. En þessi kona var ekki andarétt. I said, were you being temperate about things? Vastu hófsum? She said, well, there was a lot of candy out there. Já, en það var mikið sælgæti. So she was eating a lot of candy. I says, were you getting your rest at night? Vastu að hvílast? Oh, I was so busy. Ég var svo upptekinn. Were you trusting in the Lord? Lagður tröstið á Guð? Oh, I trusted in the Lord. Já, ég treysti Guði. And 2 cups of tea. Og 2 tebollar. That's all she was doing. Það var eina sem hún gerði. You're not going to stay well this way. Þannig, það ekki uppskrift að góðri helsu. When you are sick, Þegar þú ert veikur, you've got to do everything right. þá verður að gera allt rétt. How many of you have ever made bread? Hversu margir hafa búið til brauð? Okay. How many ingredients are in bread? Hversu mörg efni notum við í brauðgerð? Basic loaf of bread. Grundvallar hlutir. I usually count about 5. Það er svona 5 hlutir sem maður You setur í. got to have flour. Það er hveiti, You got to have water. vatn, You got to have some type of a yeast. And just say yeast. eitthvað svona ger. You got to have some type of a sweetener for the yeast to grow on. Það verður einhver svona sætuefni svo að gerið þroskist. And salt is sort of nice in your bread. Og það er hugulegt að vera með salt líka. What happens if you leave out the flour? Hvað gerist ef við sleppi hveitinu? What do you have? Hvað eru þá með? Bubbly water. Vatn sem að freyðir svolítið. What happens if you leave out the yeast? Ef gerið vantar, What do you have? hvað er þá? A brick. Það er múrsteinn. Okay. You need every ingredient to make a loaf of bread. Okkur vantar alla þessa hluti til að búa til brauðleif. The laws of health are the same way. Þannig eru lögmál heilsu. You've got to have every law in place if you want to be healthy. Við að ná öllum þessum hlutum inn ef við ætlum að halda heilsu. How many laws of health are there? Hversu mörg lögmál heilsu eru? Right? You ever heard of the acronym New Start? Hafið þið heyrt þetta ný byrjun, new start? That's 8. Það eru 8 stafir. There's more than 8. Það eru fleiri en 8. I have searched through the writings and found 15 laws of health. Ég búin að leita svolítið og mér finnst það vera 15 lögmál heilsu. I'm not going to talk about all 15. Ég ætla ekki að tala öll 15, But there's one I've already talked about in another meeting. en það er eitt lögmálið, hef ég þegar talað í fyrirlestrum mínum. That's the law of happiness. Það er lögmál hamingjunar, gleðinar. Is happiness important? Er gleðin mikilvæg? A positive attitude? Jákvætt viðhorf? It's absolutely vital. Það er algjört grundvallaratriði. Proverbs 17:22. Orðskviðirnir 17:22. You know what it says? Þetta hvað stendur? A merry heart does good like a medicine. Glatt hjarta er gott fyrir líkamann. But a broken spirit dries the bones. En daburt geð tærir beinin. Do you realize that women who are depressed have more osteoporosis? Vitið það að konur sem eru þunglindar hafa meiri beinþýningu. Matter of fact, go back to the 3rd century. Og ef við förum í 3. öld, There was a Greek physician named Galen. þá var þessi Galen sem var grískur læknir. Do you know what his observation were? Vitið hvað hann sá? Sad women have more breast cancer. Sorgbeitna konur fá oftar brjóstakrabbamein. But Solomon got it right 3,000 years ago. En Salomon átti rétt að standa fyrir 3000 árum. A merry heart does good like a medicine. Glatt hjarta er eins og gott meðal. A broken spirit dries the bones. En daburt hjarta geða tærir beinið. All right, some of you have been at other meetings. Sum ykkar hafa verið á hinum fyrirlestrum mínum. What can you do right now, right here, to make your immune system stronger? Hvað getið þið gert akkurat núna,
hér og nú til þess að bæta ónæmiskerfið ykkar. I told you the other day. Ég sagði ykkur daginn. Sitting right there in your seats. Það sem þið sitið núna, You can do one thing það eitt sem þið getur gert to strengthen your immune system. til þess að styrkja ónæmiskerfið. You know what that is? Veitu hvað þetta Smile. Brosiði. Simple as that. We have found that smiling releases endorphins in the brain. Við höfum komast að því að það bara eitt að brosa, það leysir endorfín í heilanum And human growth hormone, og vaxtarhormón which strengthens the immune system. sem styrkir ónæmiskerfið. But what happens if you don't feel like smiling? En hvað gerir þið ef ykkur líður ekki skap til þess að brosa? Then do an artificial smile, Þá skulum við gera gerfibros. because even that works. Jafnvel þetta virkar. That's pretty cheap medicine. Það er svolítið ódýr læknisfræði. It says in 3 John 2, Í þriðja kafla Jóhannesar Guðspjalls öðru versi, it says, I would that thou would prosper and be in health. þá myndi ég óska þess að þú dafnir og eigi góða heilsu. Even as your soul prospers. Jafnvel leið og sál þín dafnar. God wants us to be healthy. Guð vill gefa okkur heilsu. So that's another law of health, is happiness. Svo þetta er eitt af lögmálum heilsu, það er gleði. Another one is cleanliness. Annað er hreinlæti. Is that pretty important? Er þetta ekki svolítið mikilvægt? I carry this everywhere. Ég er alltaf með þetta. You know what this is? Veitu hvað þetta er? Hand sanitizer. Þetta er sótthreinsiefni fyrir hendur. I do a lot of traveling. Ég ferðast mikið. And we got to be so careful in this world today. Við þurfum að passa okkur svo í þessum heimi. Did you enjoy your lunch today? Var gott í hádegismat? I enjoyed my lunch. Ég naut hádegismatarins. But you go through the line, En þú ferð í röð and there's that pot of rice. og þarna er þessi hrísgrjóna skál. Now, you have sanitized your hands. Og þú ert búin að sótthreinsa hendurnar You're ready for surgery. og þú ert tilbúin í skurðlækningar. You grab the spoon Tekur í skeiðina and put the rice in your plate. og setur hrísgrjónin í diskinn þinn. Then you go down to that look like Mexican sushi. Svo ferðu í það sem leit út fyrir að vera Mexikost sushi. There was something wrapped around vegetables and stuff, Það var svona vefjur og grænmeti and you eat that with your fingers. og þú borðar það með fingrunum þínum. But there's a problem. En það er vandamál. The person who was before you in the line getting the rice, En það svo sem var á undan þér í röðina að ná sækja sér hrísgrjón, hann er búin að hosta í hendina svona. and now you grab that spoon. Og svo tekur í skeiðina You are now contaminated. og þú ert búin að And when you grab your Mexican sushi, og þegar þú tekur í mexikoska sushið þitt, you just got the virus. þá ert þú búin að fá vírusin. We have to be so careful. Við þurfum að fara svo varlega. There's 4 ways that pathogens get into the body. Það eru 4 leiðir fyrir sýkingur að komast inn líkamann. Keep your fingers out of your eyes. Haltu fingrunum þínum úr auguðín, Keep them out of your nose. úr nefunu þínu, Keep them out of your mouth. úr munnu þínum And make sure your skin is protected if you've injured it. og passiði að hylja sár sem það er fengið. If you do this, Ef þið gerir þetta, you can't get sick. þá veikist þú ekki. Now, granted, there's things in the air that you can breathe in. Allt í lagi, það eru hlutir í loftinu sem þú getur andað að þér. God knows that. Guð veit það. So he made some protection over here. Svo hann búið til varnarkerfi fyrir okkur. When you breathe in, Þegar maður andar að sér, the air goes up into your sinus passages fer lofti inn í nefhólin. where there is an enzyme Þar er ensím, eggjahvítuefni, called lysozyme. sem heitir lysozyme, It kills bacteria and viruses. sem drepur sýkla og vírusa. Now, that doesn't do you any good if you breathe through your mouth. Það hjálpar ekkert að þú anda gegnum munni. So you got to breathe through your nose. Þú verður að anda gegnum nefið. You know, there's a painting by that Dutch master, forget his name, the girl with the pearl earring. Já, það er þýski málarinn, hollenski málarinn með stúlkuna með pernu eyrnalokkin, hvað heitir You hann? got her on your refrigerator. A little magnet on your refrigerator. Look closely at that woman.
Lítið á þessa konu. She's a mouth breather. Hún andar gegnum munnin. We got to breathe through the nose. Við verðum að anda gegnum nefið. That's why God gave it to us. Þess vegna gaf Guð okkur nef. Why should we take care of this body? Af hverju ættum við að passa upp á þennan líkama? The Bible tells us. Biblían segir okkur. He says, what? Don't you know that your body's a temple of the Holy Spirit? Biblían segir, vitið ekki að líkaminn er musteri Guðs? This body does not belong to you. Þetta er ekki, við eigum ekki þennan líkama. God wants to dwell in here. Guð vill eiga samastað hérna inni. And if we are abusing our bodies, Ef við misnotkum líkamann, he can't do it. þá hún það ekki fært. Can anyone do that? Getur einhver gert þetta? I can't even do that. Ég get þetta ekki. This lady's over 80 years old. Hún er yfir 80 ára gömul. You know, some people take good care of their bodies. Sumir passa vel upp á sín líkama. There's a verse in 1 Samuel chapter 2 verse 30. Það er vers í fyrri Samúelsbók. It says, they that honor me, them will I honor. Þarna stendur þeir sem að heiðra mig, ég mun heiðra þá. How do we honor God? Hvernig heiðrum við að virðum við Guð? 1 Corinthians 10:31. 1. Korinthubréf 10:31. Whatever we eat, Hvað sem við borðum, whatever we drink, það sem við drekkum, whatever we do, það sem við gerum, do all to the glory of God. gerð allt í tilbeiðslu við Guð. We need to watch what we're doing Við þurfum að gæta þess að við gerum. because we're bought with the price. Því við erum keypt, við erum verðið keypt. What was the price? Hvert var verðið? The life of Jesus Christ. Líf Jesú Krists. That's how much it cost to have this body. Það er gjaldið sem var greitt til þess að við mættum hafa þessa líkama. This body that is destined to live for eternity. Þessi líkami sem á að lifa að eilífu, Don't miss that, folks. ekki sleppa þessari hugsun. Have you ever thought about eternity? Hafið hugsað eilífð? How many like math? Hversu mörgum líkar starffræði? I hate math. Ég hata starffræði. I do. Except for one type of math. Nema ein tegund starffræði. I remember my first day in geometry class. Ég man eftir fyrsta degum minnum í rúmfræði tíma. At last, something that made sense. Loksins eitthvað sem ég gat náð Algebra hugunum út makes no sense to me. Algebra, ég skildi ekkert í því. But here's what the teacher did. Hérna það sem að kennarinn gerði. He walked up to the board. Hann gekk upp að töflunni, He put a dot. hann setti hérna eitt punkt, He put a square. ferning And he put a line. og línu. He says, that's geometry. Þetta er rúmfræði. And then he says, this line, Þessi lína, sagðan, it goes forever in both directions. hún fer óendanlega í báðar áttir. I love thinking about eternity. Ég hef unnaði að tala það sem er óendalegt. Now, I know I'm getting a little bit off the subject of natural remedy. Ég veit að þetta er ekki alveg tengt nátengt náttúrulegum lækningum, But some people have a bad concept of what heaven is. en það eru sumir sem hafa svolítið bjagað ímynd af hvað himnaríki er. Sitting on a cloud playing a harp. Sitjandi á skýi að spila hörpu. I don't like that idea. Mér líkar ekki svo hugmynd. If it was playing a harmonica, I can do this. Ef það væri harmonika þá geti ég kannski gert það. But I just don't like that idea. En mér líkar samt ekki hugmyndin. But God has a plan that's completely out of this world. En áform Guðs eru algjörlega óháð þessum efnisheimi. Let me give you my own imagination of what God has planned for us. Ég ætla að segja ykkur hvernig ég ímynda mér áform Guðs. We realize that there's going to be 1,000 years called the millennium. Við teljum að það er 1000 ár We'll be up there in what's called heaven now. og þá munum við dvelja það sem að við kallum himnaríki. And then heaven comes down here. En svo mun himnaríki verða hér á jörðinni. And this becomes the home of the redeemed. Og þetta verður heimili hina endurleistu. But that's our city home. En þetta er borgarheimil okkar. I believe God has other places for us out there. Ég held að Guð hafi aðra samastæði fyrir okkur. I believe that somewhere in the universe there's a world that God's going to give to each one of us. Ég held að einhver staðar í alheiminum er sérstakur staður sem gefur hvert og eitt okkar. It's a nice big round steer of good soil. Það er góður flötur af
brúnum og frjósum jarðvegi. And when you are in your heavenly home Og þegar þú ert á þínu himneska heimili and you pick a flower, og tínir blóm, will it die? mun það deyja? It will never die. Það mun aldrei deyja. So after it's been on your table for 200 years, Svo eftir að það hefur verið á borðinu í 200 ár and you say, I really like a different flower, og hugsa með því að ég myndi vilja annað blóm. what are you going to do with this flower? Hvað ætlar að gera við þetta fyrra blóm? You take it to your world Þá tekum maður það í sinn heim and you put it in your ground. og setur það niður í jörðina. And over the millions of years, Og yfir milljónir ára you plant a world just for yourself. gróðu setur við heim bara fyrir okkur sjálf. And every once in a while, Jesus stops by just to see how you're doing. Og við lítur Jesús við aðtöga hvað við erum að gera. I like that idea. Mér líka þessi hugmynd. We need to think more about what heaven's going to be like. Við þurfum að hugleiða hvernig himnaríki við. We're too busy trying to make heaven out of this life. Við erum á upptökin að gera himnaríki hér á jörðu. There's no heaven in this life, Það er ekkert himnaríki hér. except for as we make it around Jesus Christ. Nema að svo miklu leyti sem við búum það í kringum Jesú Krist. But people get a lot of colds. Fólk verður oft kvefað. We've got pathogens all around us. Það eru smit allt í kringum okkur. So what can you do when you get sick? What simple things can you do? Hvað getum við gert ef við veikjumst? One is a thing called a nasal irrigation. Eitt að nefskól. Has anyone ever done this? Hefur einhver skólað nefið? It works pretty good, Það virkar nokkuð vel. but you got to be very careful. Þú verður að fara gætilega. You got to use saline water. Þið verður að nota saltvatn. A half a liter of warm water, Hálfu lítur af hlýju vatni, 1 teaspoon of salt. teskeiða salt, Stir it till it dissolves. leysa það upp, Pour some in your hand. hella svolítið í hendina, Hold one nostril shut. halda einu nös lokari og anda svona þér Then do it on the other side og gera báða megin. for the whole half liter of water. Hálfu lítur af vatni. It cleans out your sinus passages. Very nice. Þetta hreinsa nefhólin ægilega vel. Another thing you can do is put a light on your face. Hitt að setja ljós yfir höfuðið. Warming up the area will relax, it will dilate your sinus passages and allow you to drain easier. Hitin einn mun þenja út nefhólin og leyfa þau að tæmast. You can do a heating compress on your face. Það má leggja hita klæði yfir andlitið. It's really quite easy. Nokkuð auðvelt. Take a cloth, Það klútu, það viskustykki put it in hot water, í heitt vatn squeeze it out, og vinda and then lay it over your face. og leggja yfir andlitið svona. This one has it just going straight across, Þessi hefur sett þetta aðeins öðruvísi, but it misses some of your sinuses. en það er betra að gera þetta svona eins og hann sýnir þess að fara yfir nefhólin, You get all kinnhólin. leave it on for about 3 to 5 minutes. 35 mínútur, Take it off, take some cold water and rub your face. nutta svo andlitið upp á köldu vatni, Put it back into hot water, aftur í heitt vatn, put it back on your face. aftur yfir andlitið. It relieves congestion of your face. Og þetta leysir sem sagt þegar að nef og kinnhólin eru stípluð. You can do nasal steam inhalation. Það er hægt að anda að sér gufu, Get some boiling water, ná í sjóðandi vatn, pour it in a bowl, setja í skál add a couple of drops of eucalyptus oil. og setja svolítið af eukalyptusolíu úti, Put a towel over it and breathe in the vapor. setja handklæði yfir höfuðið og anda að sér gufunum. There is healing in the smell of the eucalyptus. Það er lækning í ilm eukalyptusplöntunar. You can also use pine oil. Það má líka nota greniolíu. There's something else you can do with eucalyptus. Annað sem hægt að gera með eukalyptus, If you've got a stuffy nose, ef þú ert með stíflan nef, take some eucalyptus oil and put it on your pillowcase. taktu þessa olíu og settu á sem sagt kottaverið þitt. And then while you're sleeping at night, you're breathing in that eucalyptus all night long.
Og þegar að þú sefur á nóttunum þá ertu að anda að þér þessum ilmi allan nóttina. There's healing in the eucalyptus. Það er lækning í eukalyptus. Another thing we can do is we can do a contrast bath on the face. Og við getum líka gert hérna baðandlitið upp úr hérna mótsögnum eða þverstæðum víxlböðun á andlitinu. How do we do that? Hvernig gerum við það? Put hot water in one bowl, Það er heitt vatn í einni skál cold water in the other bowl, og kalt vatn í hinni and then put the face in the hot water for about 3 minutes. og setja andlitið í heita vatni í sem 3 mínútur. I was doing this for a young man one time. Ég gerði þetta einu sinni fyrir unga mann. He had very, very congested sinus passages. Hann var mjög stíplaður í nefi. He could hardly breathe. Hann gat varla andað. He could hardly hear. Hann gat varla heyrt. So I got the 2 basins of water. They were big basins. Svo ég var með 2 stóra skálar af vatni. Put his face down in the hot water. Setti andlitið hans í heita vatnið. But there's a problem. En það var vandamál. He wouldn't stay underneath the water for 3 minutes. Hann vildi ekki vera þarna undir vatni í 3 mínútur. Ég var að reyna að halda honum þarna niðri en hann vildi það ekki. And so I decided, I got the idea to do something different. Svo ég gerði eitthvað annað. I got a snorkel. Ég náði í hérna loftrör. And then when he went into the hot water, Og þá fór hann í vatnið aftur. he was breathing through the snorkel. Og andaði hann gegnum undrunarrörið. So I'm sitting there, I've got my watch. I'm reading a book. Svo ég er bara með að fylgjast með tímanum og lesa mína bók. 3 minutes, I just tap his head. 3 mínútur. He'd come up, go to the cold water. Kemur upp og fer í kalda vatnið. 30 seconds, 30 sekúndur back yfir into the hot water. í heita vatnið. Back and forth. Fram og tilbaka. Now people always ask, well, how many times should we do this? Og fólk spyrja hversu oft? How many times do you want to do? Hversu oft langaði að gera það? The more the better. Því ofta því betra. I do 6, 7, 8 changes. Ég geri þetta svona 6 til 8 sinnum. It does a great deal of work for the person. Það Great good. gefur mjög mikinn árangur. Now, we talked about this verse yesterday. Við tölum þetta vers í gær. This is Paul writing. Þetta er Páll sem skrifar. He says, sanctify your body completely. Hann segir helgiði líkama ykkar algjörlega. And then he gives the 3 dimensions of man. Og svo gefur hann 3 víddir mannsins. You remember the 3 dimensions? Hver eru þessu 3 víddir? He says, the first dimension, what was it? The spirit, andi. Það var andi, já. The second one, the soul. Það er sálin The third one, the body. og þá líkaminn. That's our 3 dimensions. Þetta eru þessar 3 víddir okkar. And when Paul is talking, he says, we got to present all 3 of them blameless before the Lord. Og Páll segir við þurfum að leggja allar þessar 3 víddir fram fyrir Guð. But again, here's our problem. En hérna vandamálið okkar. We separate the 2. Við aðgreinum þetta tvennt. We don't even think about the mind when we're dealing with a sick body. Við fjöllum ekkert hugan meðan við erum að meðhandla líkamann. All right, I mentioned some of the laws of health. Ég er búin að nefna nokkur lögmál heilsu. Which one deals specifically with the mind? Hvert þeirra er sérstaklega að fjalla hugan. Which ones? There's more than one. Já, það eru nokkur. Hver þeirra? Attitude, cheerfulness, that's Já, one. það er viðhorfið, What's another one? Trust. traust. So we've got to get these 2 things back together again. Og við þurfum einhvern veginn að ná þessu saman aftur. Does the mind affect the body? Haldið að hugurinn hafi áhrif á líkamann? You sure? Okay. I was working in Japan, Ég var að starfa í Japan. and a woman came to my lectures, Það kom kona á fyrirlestur and then after the meeting she came to me. og eftir fundin þá kom hún til mín. She says, I need your help. Og hún segir, ég þarf að hjálpa þín að halda. She says, I've got some problems. Ég hef einhver vandamál. She says, I have pain all over my body. Ég verkjuð allan líkamann. I get panic attacks. Ég hef kvíðaköst. I have depression. Ég þunglind. I can't sleep well at night.
Ég sef illa á nóttunum. My digestion's not good. Meltingin mín ekki góð. And she kept on going. Og hún hélt áfram. I mean, her list of problems would make an elephant weep. Já, listi hennar vandamál myndi láta fíl gráta. Now, let me give you a test. Ég ætla að leggja fyrir ykkur próf. What's the basic law of health? Hver grundvallar lögmál heilsu? I've talked about it before. Ég búin að tala þetta áður. The basic law of health. Grundvallar lögmál heilsu. Remember the person with the sore foot? Muni eftir einstaklingur sem var með fót. Reason from cause to effect. Já, það að orsök og afleiðing. Because if you've got all these problems, Ef þú ert með fullt af vandamálum, they are not the problem. þau í rauninni ekki grunnvandamálið. Something's causing this. Það eitthvað sem veldur þessu. So I asked her a question. Svo ég spurði hana. And whenever someone comes to me with a problem, Og í hversin sem einhver kemur með eitthvað vandamál, I ask the same question. þá spyr ég sömu spurninga. How long have you had these symptoms? Hversu lengi hefur þetta varið? Always ask that first. Alltaf spyr ég þetta fyrst. She did not even hesitate with her answer. Hún hikaði ekki. No, sorry, Spanish. She said 42 years. Í 42 ár. 42 years? 42 ár. What's your second question? Hver önnur spurningin? What happened 42 years ago? Hvað gerðist fyrir 42 árum? Because if she can tell me it's been this long, Ef hún getur sagt mér það hefur verið svona langt, you know that something got it started. það eitthvað sem hefur valdið þessu. So I said, what happened 42 years ago? Hvað gerðist fyrir 42 árum? She says, I got very sick. Ég var mjög veik, segir hún. They had to carry me to the hospital. Það var það berað með að sjúkrahúsinu. And they examined my body. Og þau skoðuðu líkama minn. And they found 2 medical conditions. Og þau fundu tvennt, She 2 says, vandamál. I had appendicitis Ég var með botnlangabólgu and they told me I was pregnant. og þau sögðu mér að ég væri ófrísk. And she says, when they told me I was pregnant, Og þau sögðu mér að ég væri ófrísk, she said, I just said, oh, my husband doesn't want me having babies yet. þá hugsaði með mér, maðurinn minn vill ekki eignast börn strax. That's all she said. Það eins sem hún sagði. They took her into surgery. Fórum mér inn á skurðstofu, When she came out, þegar hún kom út, the appendix was gone þá var botlangin farinn and the little girl was gone. og fóstri líka. What was her problem? Hvað var vandamálið hennar? See, I just found what her problem was. Ég fann út hvað vandamálið hennar var. What was it? Hvað var það? Guilt. That's the first one. Sektarkennd. I hope this is Google Translate. Guilt, anxiety, Kvíði, depression, þunglindi, resentment. gremja. She didn't ask for an abortion. Hún baði ekki fóstureyðingu. She was angry at those doctors. Hún var reið læknunum. She felt guilty for what she had said. Hún var full sektar fyrir það sem hún hefði gert. She was lonely for that little girl. Hún var full einmanaleika. I found the problem. Ég fann vandamálið. Right? Það er ekki rétt. Now what do you do with it? Hvað hafa maður að gera við það? She was already taking antidepressant drugs. Hún var þá þegar að taka þunglyndislyf. She was already taking drugs for anxiety. Hún tók lyf fyrir kvíða. She was taking drugs for all of her problems. Hún tók mikið af lyfjum. But it's never going to heal this situation. En það myndi aldrei lækna þessar grunnþátt. What do you do? Hvað hafa maður að gera? Any ideas? Hvað eru hugmyndir? Because let me tell you something. Má ég segja ykkur eitthvað? Within 2 days, Innan 2 daga, she was completely well. hún var alheil. And I dare say that there are hundreds of people here in Iceland who have the same problem she has. Og ég vissum að það eru hundraðir einstaklingar hér á Íslandi sem hafa sömu vandamál. They've got these physical manifestations of a mental problem. Þau eru með líkamlega birtingamyndir andlegs eða huglags vandamáls. Whenever I'm dealing with a cancer patient, Þegar ég að vinna með krabbameinssjúkling, I try to find out, are you angry with anybody? þá reyni ég að komast að því, ertu fullur reiði? Are you holding resentment against anybody? Hefur þú anduð á einhverjum? You know, I look at my own life. Ég horfa á mitt eigið líf. My father was an abusive man.
Faðir minn var ofbeldisfullur. He was not a good father. Hann var ekki góður faðir. He liked to spank me. Hann flengdi mig. Did any of you ever get a spanking? Einhverjum sem voru flengdir. Those are the good old days. Þetta var í gamla daga. I remember one time my father spanked me. Ég man einu sem pappi minn flengdi mig. And when he got done, Þegar hann var búinn, I said the dumbest thing a child can ever say. þá sagði ég heimskulegasta hlut sem að krakki getur sagt. That didn't hurt. Þetta var ekki sárt. I must have been insane for a moment. Ég hlýt að hafa verið með geðrof í smástund. He picked up a board, Hann tók upp fjöl, a thick board, þykka fjöl, and broke it over my behind. og brautaði yfir endan minn. That hurt. Það var sárt. And those types of people Og þessi tegunda fólki are everywhere in our community. eru allstaðar í samfélagi okkar. They're hurting. Það er sársauki. How did God fix this lady? Hvernig tókst Guði að lækna þessa konu? The strongest medicine in the world. Með sterkasta meðal í heiminum. To the word of God. Ég leit hana á orðið Guðs. This word is filled with promises Þessi bók er fulla af fyrirheitum that woman needed. sem þessari konu vantaði. She had skelt. Já, hún hafði sekt. Sekt, já. What do you do with that? Hvað maður að gera við sektina? 1 John 1:9. Fyrst fyrir Jónasarbréfi í 9. kafla. If we confess our sins, Ef við játum syndir okkar, he's faithful and just to forgive us. þá er hann trúfastur í að fyrirgefa okkur. Cleanse us from all unrighteousness. Já, hann hreinsar okkur. Okay? This loneliness that she felt. Einmannaleikin. Matthew 17:20. Í Matthews Guðspjalli 17:20. No, 11:28. That's it. 11:28, Matthews. Come unto me, all you that labor and heavy laden, and I will give you rest. Komið til mín þið sem stritu og erfiðið og ég skal gefa okkur hvíld. But what about the little girl? Hvað með litlu stelpuna? That was the hardest thing she was dealing with. Það var það erfiðasta sem hún var að velta fyrir sér. 1 Thessalonians chapter 4. Fyrir Þessalóníkarbréfi 4. kafla. It's talking about the second coming of Jesus. Tala endurkomu Jesú. He's going to come with a shout, with the voice of an archangel. Hann kemur með raust engils. And the dead in Christ shall rise first. Og þeir sem að dóu í Kristi munu rísa fyrst áfættur. Then we which are alive and remain will be caught up with them. Og hinir munu koma svo eftir. And I says, if you are faithful. Og ég sagði við henni, ef þú ert trúföst, When Jesus comes þegar Jesús kemur and you're rising in the air, og þú lyftist upp til himna, an angel's going to come with that little girl þá mun engill koma með dóttur þína and say, raise this baby in heaven. og lyfta og segja, ég lyfti þið til himnaríkis. I believe at the point of conception it's a human being. Ég trúi því að á augnabliki getnaðar þá eru til mannvera. And God will bring that child back. Og Guð mun koma með þetta barn tilbaka. And within 2 days this lady had no symptoms. Og innan 2 daga hafði þessi kona engin einkenni. She was completely well. Hún var alheil. And any one of you can do this. Og hver sem getur gert þetta. We just have to know the great physician. Við þurfum bara að þekkja þennan stórkostlega læknir. God was talking to Moses one time. Guð talaði til Mósi eitt skipti. He's telling him to go down to Egypt to let his people go. Hann að segja enda til Egyptalands til að frelsa þjóð sína. And he says, I can't do it. Og Mósi segir, ég get það ekki. And God asked him a question. Og Guð spyr hann, What's in your hand? hvað er í hendinni þinni? What was Moses' answer? Hvað svaraði Mósis? It was a rod. Það var stafur. What did he do with this rod? Hvað gerði hann við stafinn? Remember he threw it down? Munið þið hann að fleygði í jörðina. What happened to it? Og hvað varð stafinn? Turns into a snake. Breytti sér slöngu. He holds it over to the Nile River. Hann heldur stafinn yfir Nílarfljót. What happens to the Nile River? Hvað varð fljótið? Turns to blood. Verður að blóði. He holds it over the Red Sea. Hann heldur stafnum yfir Rauðahafið It parts. og Rauðahafið opnast. He strikes the rock.
Hann slær í steinin, water comes out. vatn kemur út. And it was just a rod, Og þetta var bara stafur, a piece of wood. bútur, viðagrein. What does that have to do with simple remedies? Hvað hefur þetta að gera með heimalækningar? When you come up with a situation, you don't know what to do. Þegar þú stendur anspænis í kringumstæðins og þú veist ekki hvað þú að gera, God says, what's in your hand? þá segir Guð, hvað í höndu þínum? What's here that you can use? Hvað hérna sem þú getur notað? My students found a little girl in Zambia. Nemendum mína fundu litla stelpu í Sambíu. Her ear apparently had a staph infection. Staphylococcal infection. Já, það var eyrað en það virtist vera með bakteríu ígerð. It was completely full of pus. Það var fullt af greftir Had blisters all around her ear. og það var áblástur. There was a hole being eaten into her head behind her ear. Það var í rauninni eitthvað sem var að éta sig hólu inn í höfuðið hennar bak við eyrað. And she cried all the time. Og hún grét linnulaust. Her parents had spent all of their money. Foreldrarnir höfðu eytt öllum sínum peningum. They'd been to every doctor. Að fara til margra lækna. The largest hospital in Lusaka. Stærsta sjúkrahús í Lusaka. They had tried every medicine. Prófað öll meðul. And the baby was no better. Það var ekkert betra barnið. They were trying to sell their house to get more money for more medicines. Þau voru að selja húsið til að fá meira pening til að kaupa meira meðul. And what does God say? Og hvað segir Guð? What's in your hand? Hvað í höndu þín? My students found this little girl. Nemendum mína fundu þessa litlu stelpu. They came to me. Komu til mín. They said, what can we do? Og sagði, hvað getum við gert? I said, well, what do we have? Hvað ertu með? And they said, well, we got some echinacea over here. Við erum með sólhatt. It's natural antiviral. Það drepur veirur. Go get some of that. Náði eitthvað þessu. And we got some charcoal over here. Og við erum með viðakol. Takes up inflammation and infection. Það tekur burt ígerðir. And we got some garlic. Og við erum með hvítlauk. We got some aloe vera. Við erum með aloe vera. We had a number of things right there in Zambia. Það ýmsir hlutir sem við erum með þarna í Sambía. So we mixed them all up with some oil. Svo við blöndum þessu öllu saman í olju. Then I says, take it out to that little girl. Farið með þetta til stelpunar. And tell the parents every night to put the oil in the ear. Og sagði foreldrarna að hverju kvöldi skuli setja þessu olju inn í eyrað. And in the daytime, put a charcoal poultice over the ear. Og á deginu til skuli þið setja grisju með viðakol yfir eyrað. I also gave them what we call a bulb syringe. Og ég leti líka fá a bulb syringe sem sprauta með einhvers svona sprauta. When I go to Africa, I'll take a case of them. Ég tek kassa af þessu með mér því við til Afríku. They're great for irrigating wounds. Það gott upp á það að hreinsa sár. So they would clean the ear. Það þú hreinsa eyrað. Put the oil in at nighttime. Setja oljunni á kvöldin. Charcoal poultice in the daytime. Viðakol á deginu til. 1 week later. Viku seinna. Now first of all, look at her eyes. Sjáðu augun hennar. See how glassy they look? Sjáðu hversu glær þau eru. She cries all the time. Hún grætur linnulaust. 1 week later. Viku seinna. This is what we have. Þá þetta ástandið. The eyes perfectly normal. Augun eru eðlileg. The infection completely gone. Ígerðin farin. There's just a scab form. Það bara hrúður. Within 3 weeks, completely well. Alheilin að 3 vikna. And they have spent all their money on Babylonian medicines. Og þau varð öllu sínum pening í babylónísk ráð. God has a solution. Guð hefur lausn. And it's simple right here in Iceland even. Og það einfalt og það jafnvel hér á Íslandi. This is one of my favorite places. Þetta einn af uppáhaldsstöðunum mínum. It's called Shingoma. Þetta kallað Shingoma. It's in Zambia. Í Zambíu. And in the background you see a river. Það á þarna fljót í bakgrunni. It's the Kafui River. Kafui fljótið. Kafui River is full of hippopotami. Kafui fljótið fullt af flóðhestum and crocodiles. Og krókódílum.
Well, there was a couple of boys that lived over there by the river, Þetta við strákar sem byggu hérna við ánni and one day they were fishing. og dag eitt voru þau að veiða. They don't go fishing there like they do here. Þeir veiða ekki þar eins og við gerum hér. There they've got a net, Það eru þau með net, and they walk down into the river, ganga inn í ána and they hold the net, og þeir halda neti svona while someone up here takes a board and hits the water, meðan einhver slæri í vatnið með fjöl, scares the fish into the net. ræði fiskarinn í netið. That's how they go fishing. Þannig veiða þeir þar. But there was a problem that day. En það var vandamál þennan dag. There was a crocodile fishing too. Það var krókódíll sem var líka við veiðar And it caught this boy by his legs og náði drengnum and started taking him away. og dróðar með sér út í vatnið. Well, his cousin grabbed hold of his arms. Frændans greip utan handlegginn hans. This was a crocodile that goes from about here to the wall. It was a big crocodile. Þetta var stór krókódíll eins og híðan út af vegg. But I believe an angel got into the water too, Ég held að það veri engill í vatninu líka. because they got the boy out, Því að þeir náðu drengnum út but his legs were chewed up by the crocodile. en leggir hans voru nagaður upp af krókódílnum. And a crocodile's bite is dirty. Og bit krókódíls óhreint. The river is dirty. Áin óhreint. And so they took him to a clinic. Svo fórum með hann á heilsugæslustöð. Now we're talking about very, very poor people. Þetta afar fátækt fólk. No electricity, Ekkert rafmagn, no water. ekkert vatn. They live like they lived 1,000 years ago. Þau lifa í dag eins og þau lifu fyrir 1000 árum. And they got to the clinic, Komast á heilsugæslustöð, they looked at the boy, litu á drenginn, they looked at the people who brought him, en litu á fólki sem kom með hann said, we can't help him, og sagði við getum ekki hjálpað þennan mann. we can't fix this problem, Við lögum þetta ekki. take him home. Farið með hann heim. So that's when I met him. Og þá hitti ég hann. That's the boy there, he's got a cloth over his leg. Hann drengur, hann með svona lin yfir hérna fæturnar. Why is the cloth over his legs? Á hverju lindúkurinn yfir fæturnar? Well, the flies love that meat. Já, flugurnar sækja svo í sárin. So I started taking my students there every day, Svo ég fór með nemyndum mín hérna á hverjum degi and we would work on his legs. og við myndum vinna á fótunum hans. We used native herbs. Við notum hérna rjörti sem við fundum hérna We used charcoal, og notum viðakol and we cleaned the wounds. og við hreinsum sárin. And his wounds were bad. Og þessi sár voru ekki góð. A few years ago, I went back here, back to this place. Fyrir nokkrum árum fór ég tilbaka þarna á þennan stað. And I went out to where he lives. Og ég fór þangað sem hann býr. And he's a big boy now. Hann stór strákur núna. And I said, his name was Freddie. Og nafnið hans Freddy. I said, Freddie, show me your legs. Og ég sagði Freddy, sýndu mér á því fæturnar. Now, most places they would think you were strange to ask that. Og í flestum tilfellum þá var það svolítið skrítið að spyrja þetta. But I wanted to see what the scar, how his legs healed. En ég minn ákveð til að sjá hvernig fæturnar hans hefur gróið. Now, you can't see that very well. If you get these lights on, you better. Þetta sést ekki nógu vel. There's scars all the way up and down his legs. Það er örvefur þarna upp og niður legginn. But he was completely well. En hann náði fullkomin bata að öðru leyti. No disability. Engin sett örkuml. But the clinic says, we can't help you. En á heilsugæslustöðunum var sagt við getum ekki aðstoðað. I've done a lot of work in the country of Moldova. Ég hef starfað mikið í Moldóvu. There's a saying they have in Moldova. Það er orðatildekki sem við með í Moldóvu. In America, the rich people have horses. Í Ameríku hefur ríka fólki hesta. In Moldova, the poor people have horses. Í Moldóvu er það fátæka fólki sem hefur hesta. And there's lots of poor people there. Og það er mikið af fátæka fólki. Well, there is a school there that I would teach at. Það er skólarna sem ég kendi. And it's near a small city. Og það er nálægt lítilli borg. The city has a clinic. Og það er heilsugæslustöð þar. Doctors come there once a week. Læknar komið þangað einu sinni í viku. And all the patients line up. Og allir sjúklingarnir raða þessu upp. And when they find a patient they can't help, Og þegar þeir finna sjúkling sem þeir geta ekki hjálpað, they don't know what to do, þeir veit ekki hvað þeir að gera, they'll tell them something. þá segja þeir eitthvað. Go to the people in the forest. Farið til fólksins út í skógi.
this little medical missionary school. Það litli hérna læknisfræðilega trúboðsskóli. With simple young people learning how to be God's healing hands. Og þarna ungt fólk sem að læra hvernig á að vera að leika hlutverk líknandi handa Guðs. The doctors send them there. Læknarnir senda það þangað. There was one man in that little city who was paralyzed. Það var einn maður sem var lamaður í þessari litlu borg. He had been in an accident. Hann hafði lent í slysi. Paralyzed from the waist down. Hann var lamaður frá mitti niður. So the young people would go to his house. Svo unga fólki fór að heimilans, Give him treatments. gaf honum einhverja meðferð, Give him massage. gaf honum nudd And over the weeks and the months, og í gegnum tíman, nokkra mánuði, he recovered. þá náði hann sér. And now he's a university student in the capital of Moldova. Og nú hann háskólanemi í háskólanum í Moldóvu. Send them to the people in the forest. Sendið þau til fólksins út í skóginn. We were doing another series of meetings, health meetings in Moldova. Við vorum aðra fyrirlestarröð í Moldóvu. And this old man came to our meetings. Gamall maður kom. He had a large tumor on a large ulcer on his leg. Hann var með stóra ígerð á fætinum. Doctor says we can't help you. Læknir sagði við getum ekki hjálpað þér. So my students, this is just a young man working on this wound. Og þetta bara ungu maður sem að starfa með honum. Using herbs, using charcoal. Hann notar jurtir og notar viðakol. The last night we were there. Síðasta kvöldi sem við vorum þar, This man had tears running out of his eyes. þá grét þessi maður. He says, the people in this village won't even look at me. Þannig að fólkið í þorpinu lítur ekki sinni til mín. But you knelt before me and you touched me. En þið krupu fyrir fram að mig og snertu mig. His wound got completely well. Hann læknaðist algjörlega. And he was able to go back to work again. Hann fór aftur til vinnu. A similar case comes to my mind. Það svipað hluti sem að sprettur upp í huga minn. I was working in a city near Johannesburg, South Africa. Ég var að vinna nálægt Jóhannesarborg í Suður-Afríku. We started a school there. Við stofnum skóla þar. And there was a man in this small city that had a diabetic ulcer on his foot. Já, það var maður í þessari borg sem var með sem sagt ígerð vegna sykursýkis á fætinum. But he had another problem. Það var annað vandamál líka. He was the pastor of a church. Hann var prestur kirkjunar. An evangelical faith healing church. Og þetta var sem sagt kirkja, hvítasunni kirkja þar sem var stundað lækningar. They believed in being healed by faith. Þau trúðu því að við læknumst fyrir trú. Well, I agree with that too. Og ég nú sammála því. But faith without works is dead. En trú án verka dauð. So here the pastor has an ulcer on his foot. Svo hér presturinn sjálfur með ígerð á fæti. So what's the church do? Svo hvað gerir söfnuðurinn? They kick him out. Sparka honum út. You can't be our pastor. Þú getur ekki verið presturinn okkar. You're sick. Þú ert veikur. Now his wife goes to that church. Konan hans fer í þessa kirkju. So she kicks him out of the house. Svo hún fleygir hann út úr húsinu. So now he's just wandering the streets. Nú þvælist hann bara göturnar. So one of our staff says, come to our school. Svo einn af starfsmönnum okkar segir, komdu að okkar skóla. Now the doctors have a solution for his problem. Og læknarnir með lausn á hans vandamál. You know what it was? Vitið hvað það Cut it off. Aflimun. That's the treatment of choice for diabetic ulcers. Það helsta úrræðið fyrir sykursýkingu. We use simple remedies. Við notum einföld ráð. A good vegetarian diet. Grænmetismatur. He sat in on our classes. Hann var í tíma hjá okkur. And every day we would take a picture of his wound. Og hverjum degi tókum við mynd af sári hans. It was amazing to see it shrink. Það var ótrúlegt að sjá það minnka. Until it got completely well. Og læknaðist algjörlega. God has ways of healing us.
Guð hefur sína leiði til þess að lækna okkur. I've told you all about my situation a year ago today. Ég sagði ykkur frá ástandinu mínu fyrir árið síðan, Going down that hill on my mountain bike. fór niður fjallið á fjallahjólunum mínu. I had my accident. Ég lendi í slysi. And I broke some bones. Ég braut nokkur bein. I broke my clavicle, Ég braut fullt af beinum sem ég ætla að nefna á ensku. 5 ribs, Já, fjórir rifbein. and multiple fractures of my pelvis. Og það voru alls konar brák í mjaðmabeini. I spent 1 week in the hospital. Og ég var eina vikun á sjúkrahúsi. A very expensive, wasted week. Og mjög dýr og eyðslusöm vika. They didn't do anything for me. Ég gerði ekkert fyrir mig. As a matter of fact, when I had the accident, I had 9 abrasions on my head. Þegar ég lendi í slysi það við 9 sár á höfði. You know what they asked me in the emergency room? Þetta hvað það spurði mig inn á bráðamóttöku? Were you wearing a helmet? Varstu með hjálm? No, I've got 9 holes in my head. Nei, ég er með 9 hólur í höfðinu. And the head is very vascular. Og höfuðið er mjög blóðríkt. So I had lots of blood. Það var mikið blóð. And I landed in the dirt. Og ég lendi í jörðina. For 2 days, Í 2 daga I lay in the hospital lá ég inn á sjúkrahúsi with dirt and blood in my hair með óhreinindi í hárinu mínu. until I asked for water to wash my hair, Þangað til ég bað vatn til þess að þóa mér hárið. which was hard with one hand because this one you're not going to move. Því að ég var að gera með einni hendi. On Saturday afternoon, Á hvíldardagsíðdegi they knew something was wrong. They didn't notice my pelvis was broken. þeir vissu ekki að grindin væri brákuð. They took me down to get a CAT scan, Þau tóku mig í sneiðmyndatöku and they let my bed down og lækkuðu rúmið mitt and took my pillow and sat it next to me. og settu koddan minni við hliðina á mér. In the middle of my pillow was a red dot, Á koddanum mínu var rauður depill and all around it was yellow. og allt í kringum hann var gult. And I took my pillow Ég tók koddan minn and I smelled it. og lyktaði af þessu. You know what was happening? Vitið hvað var að gerast? My head was infected. Höfuðið mitt var sýkt. Every one of my wounds was infected. Öll sárin mín voru sýkt. Even the IV was infected. Meira að segja það sem að ég tók vökva, blóðvökva var sýkt. When they took me back to my room, Þegar við fórum aftur með að herbygginu mínum, a Korean doctor came in, þá kom læknir frá Kóreu, a female, kvenkyns læknir, and I says, there's something wrong with my head. og ég sagði það er eitthvað að höfðinu mínu. She's the only doctor that touched me. Það var eini læknir sem snerti mig. She's the only doctor that did not charge me any money. Eini læknir sem að rukkaði mig ekki þóknun And she spent an hour cleaning my wounds. og hún varði klukkutíma að hreinsa sárin mín. I am so thankful for that lady. Og ég þakkláttu þessari konu. Then I went back to UT Pines. Og þá fór ég aftur að UT Pines And they put herbs on my ribs. og þau settu jurtir á rifbeinin mín. They used comfrey. Notuðu comfrey I don't know that you have it here. og við erum líklega ekki með það og ég kann ekki að segja það á íslensku. Away from here, bring comfrey back. En ef þið ferðist einhvern tíma komið tilbaka með comfrey. If you have a broken bone, Eða með beinbrot, if you have anything damaged inside of your body ef það er eitthvað ólægi inn í líkam ykkar or outside, eða ytra með, it will heal it. það mun lækna. 5 broken ribs were healed in 4 weeks. 4 rifbein læknuðust á 4 vikum. That doesn't happen very often. Það gerist ekki oft. I had another accident. Það var annarslið sem ég lendi í. Sounds like I'm accident prone. Það lítur út eins og ég sé hrakvallaborkur. I was working on a table saw, Ég var að vinna með sög, very high power table saw. öflug sög. And I was cutting a piece of wood. Og ég var að saga við Well, timbur. something went wrong. Eitthvað fór úrskeiðis
and my hand went into the saw blade. og höndin mín fór inn í sagablaðið. Now, that looks good. Þetta lítur ágætlega út. That's not what happened to my finger. Þetta er ekki sem kom fyrir minn fingur. I cut the tips of my finger off. Ég tók framan af fingrum. Right through. They went back to try to find my fingers, Þeir fóru og reynda að finna fingurnar mínar. to try to sew them back on. It was so bad. Þeir að sauma aftur á, það var svo slæmt. Right down to the bones. Alveg niður á beini. Well, what did they do for me? Hvað gerðu þeir? I'm into natural medicine. Ég er auðvitað í náttúrulækningum. As soon as I got to our lifestyle center, En leiði ég komast inn að stöðun okkar, they asked me if I was allergic to painkillers. þá spurðu þeir mig hvort að ég hafi ónæmi fyrir verkjastillandi lyf. I said, I don't want painkillers. Ég vil ekki verkjastillandi. Get me a glass of ice water. Fáðu þetta með glas af klakavatni. What am I going to do with glass ice water? Hvað ætla ég að gera við það? I put my fingers in the ice water. Ég setti fingurna mína í klakavatn. Ice is an analgesic. Klaki auðvitað kuldi er verkjastillandi. So they put my fingers in the ice water. Svo setti fingurna mína í klakavatnið, Then they cleaned my fingers hreinsuðu fingur mína and dressed them. og setti umbúðir á það. Every night I put comfrey on my fingertips. Í hverju kvöldi setti ég comfrey á fingurgómana mína. Just mix some powder with the water. Blandaði þetta bara við vatn, Put that over my fingertips setti þetta yfir fingurgómana mína or the stump. eða stúfana. Put a piece of rubber glove over my fingers to keep it there. Setti gúmmihanska yfir fingurna til þess að halda þessu á réttan stað. That's all I did. Einu sem ég gerði. 3 weeks later, 3 vikur setna I was playing the guitar again var ég að spila á gítar with this hand. með þessari hendi. This is the one you push the strings with. Já, þetta er hendin sem hún nota til þess að íta strengina niður með. I have no scars. Það er engin ör. I could play the guitar in 3 weeks, Ég gæti spila á gítar eftir 3 vikur and the fingers had been cut off right down to the bone. og fingarnir höfðu verið teknir eiginlega af. Folks, God's medicine works. Lækning Guðs virkar fólk. Now, you may not have comfrey here, Það getur verið við sem ekki með comfrey hérna, but you have plantain. en ef við erum með það sem heitir önsku plantain, I was looking around outside, ég leitaði hérna úti and I see a lot of leaves that look just like og this. ég sé lauf sem að líkast þessu. I don't see those extensions that they put up, but they put those up later. Ég sé ekki þessa stúfa sem vaksa upp úr, en þeir koma líka seinna á árunum. I believe you have it here. Ég held þau séu með þetta. If they do, start harvesting it. Ef þeir eru með þetta skulle ná þessu saman. Dry it, Þurrkið þetta and then put it in a safe place because it is the best healer that there is. og setja þetta á öruggan stað því þetta er eitthvað besta lækningur sem til er. But what happens if you can't find this? En hvað ef þið geti ekki fundið þetta? We had another patient, Annar sjúklingur. another diabetic ulcer. Aftur sykursýki. Her granddaughter had kicked her in the leg, Barnabarnið hennar hefði sparkað henni í fótinn and this was really bad. og þetta var slæmt. And she has diabetes. Og hún er með sykursýki. If you have diabetes, wounds don't heal. Ef þið eru með sykursýki þá gróa sár ekki. Why? Af hverju? Because you don't have good circulation. Af því þið eru ekki með góða hringrás. Perfect Blóðrás. health requires perfect circulation. Góð heilsa þarfnast góðra blóðrás. Now, we tried many things. Við reyndum allt mögulegt. This is one of our doctors putting an herb called golden seal on the wound. Og þarna er læknir sem er búinn að setja jört sem heitir, hann kallar golden seal á ensku, á sárið. We tried many things. Við prófum allt mögulegt. Do you know what worked? Vitið hvað virkaði? And I know you've got this here, Ég veit að þið eru með þetta. cabbage and onions. Hvítkál og laukur. And that wasn't on the menu for lunch. Og þetta var ekki það sem hún borðaði. They smashed it up Þau muldu þetta saman and put that on the wound. og settu þetta á sárið. And within a short period of time, Og eftir stuttastund, this is what her leg looked like. svona leit fóturinn út. That's a whole lot better than amputation. Það er nú aldrei betur heldur en afleimin. Cabbage and onions will heal you. Hvítkál og laukur. If you put it on the inside, Ef þið setjið þetta inn í líkamann, cabbage is great for ulcers. þá hvítkál fínt fyrir vöðvabólgur. It's an anti-cancer.
Já, það virkar á móti krabbameini. Onion is an antiviral. Laukur vinnur gegn veirusýkingum. See, when we talk about herbs, we think about strange plants that go out in the jungle somewhere. Þegar við erum að hugsa svona jurtalækninga þá erum við ofta að hugsa eitthvað sem vex í fjarlægum stöðum. Tomatoes are an herb. Tómatar jurt. Celery is an herb. Selleri jurt. What we had for lunch was our medicine. Það sem við borðum í hádegismat var meðal okkar. As a matter of fact, that's what Aristotle said we needed. Pardon me? Aristotle said something Já, interesting. Aristóteles hann sagði eitthvað áhugavert. Let your food be your medicine. Látiði matinn ykkar vera lifið ykkar And your medicine be your food. og lifið ykkar vera matinn ykkar. Did you enjoy your medicine today? Líkaði ykkur meðalið ykkar í dag? It was full of phytochemicals. Það var fullt af næringarefnum. There's another great medicine. Þarna annað fínt lyf. Do any of you have this growing in your home? Eigið þetta vaxandi heima hjá okkur? Everyone should have this growing. Allir þurfa að vera með þetta hjá If sér. you burn yourself, Ef þú brennir þig, that's your medicine. þetta lyfið þitt. If you have a wound on your body, Ef þú ert með sár, that's your medicine. þá þetta lyfið þitt. If you have a case of shingles, Ef að þú ert með útbrot, you ever hear anyone ever get that? hefur einhver fengið, It's bad news stuff. já, I've gotten it one time ég var einu sinni með svona. across my back. Það þvert yfir bakið, þetta er veirusýking It is irritating. og þetta pirrandi. Yeah. I translated it wrong. It's herpes zoster. Herpes zoster. Yeah. And I had given a friend of mine in Ukraine a tube of aloe vera gel. Og ég hef gefið vinum mínum í Úkraínu túbu af geli, aloe vera geli. And now I was visiting there again. Og nú var ég heimsækja þar aftur And she put it on my herpes zoster. og hún setti þetta á blásturinn minn já, Dried it right up. og það þurrkaði þetta. Okay? It's also great internally. Og líka inn í líkamannum. If you have any type of internal problems, Ef það eitthvað inn í líkamannum. especially ulcers. Og sem ulcers aftur magasár, já. Now, there are certain foods that look like certain parts of the bodies. Það ákveðin matategundir sem líti út eins ákveðin hlutar líkamanns. You heard about that? Hafið heyrt þetta? Yeah. What about this one? Hvað með þennan? What's that look like? Hvernig lítur þetta? Hver líkist þetta? It looks like the brain. Það lítur þetta svo heili. Well, is there anything in the walnut that's good for the brain? Já, eitthvað í valnötinu sem hjálpar heilanum? Omega-3 fatty acids. Omega-3 fitusýrur. We gotta have them. Við verðum að hafa þetta. And that's the way God packaged them. Og þannig það sem Guð setti umbúðir á þau. But you probably don't have a whole lot of walnut trees here in Iceland. Líklega ekki mikið af valnötutrjám á Íslandi. So God gives you omega-3s in many different forms. Svo við fáum omega-3 í mörgum öðrum stöðum. I know you got flaxseed. Við erum með flaxseed sem heitir hörfræja. And I have some strawberries on my cheesecake, thank you. Og ég fekk jarðarber á ostakökunum minni. And blueberries. Og bláber. All these things have omega-3 fatty acids. Það omega-3 í öllu þessu. Good for the brain. Gott fyrir heilan. How about the eyes? Hvað með augað? Well, you realize kiwis look a lot like the eye, Það veit ekki því að kífi ávöxtun lítur þessu auga. as do carrots. Eins og gulrætur. But beta-carotene is very good for the eyes. Beta-keratín svo gott fyrir augun. I think this is, God just loves to do stuff like this. Guð spenntur fyrir svona. Okay? How about grapes? Hvað með vimber? What do they look like? Hver líkast vimber? What part of your body? Hvað líkansluta? Look down in your lungs. Hvað með lungun? At the very smallest part of your lungs. Minnsti hluti lungnana. All those little air sacs. Þessi loft í sekkir. Well, what does a grape have that's good for your lungs? Hvað í vimberinu sem gott fyrir lungun? A phytochemical called resveratrol.
Það hérna efni sem heitir Resveratrol. Plus, it helps your blood flow better. Það hjálpar líka blóðflæði. What food is that? Hverju líkist þetta? It's a tomato. Þetta tómatur. How many sections do a normal tomato have? Hvað mörg hólf í venjulega tómat? 4. Fjór hólf. Just like the 4 chambers of the heart. Eins og í hjartanu. Well, a tomato has a phytochemical called lycopene. Það lycopene, það efni sem í tómatum. Very healthy for the heart. Mjög gott fyrir hjartað. Okay? What's that? Hverju líkist þetta? And what part of the body does that look a little bit like? Já, hvaða líkamshluta líkist þetta? Well, it looks a lot like the bones. Þetta eins og bein. Celery is 23% sodium. Það 23% selleri hérna salt. Já. Your bones are 23% sodium. Og sama við beinin okkar. Já. What does that thing look like? Já, þarna, hvað þetta? A little bit like the liver, it's sort of an anemic liver. Það svolítið svo liverinn en samt ekki. But a whole lot more like the pancreas. En meira, nú ætlaði að hjálpa mér að þýða pancreas. Briskirtillinn, já, þetta. Biscuits, yeah. So if you eat sweet potatoes, Ef þú borðar sæta kartöflur, it helps regulate your blood sugar. þá hjálpa það að jafna úr blóðsykur. That's what the pancreas does. Það er það sem brisið gerir. With the production of insulin and glucagon. Með framleiðslu insulíns og glúkagón. What does this look like? Hverju líkist þetta? The uterus. Þetta móðurlífið. Yeah. This is the way babies are made. Svona verða börnin til. If a woman eats an avocado a week, Ef kona borðar einn avokado á viku, it regulates her hormones. þá jafnar það úr hormónastarfsemi. It helps the baby grow better. Og hjálpar barninu, fóstrinu að dafna betur. But the eggplant does the same thing. En eggaldin gerir það sama. Okay? It helps also a woman to keep from getting that afterbirth weight. Og þetta aðstofa líka fyrir konur sem eiga til að safna á sig þyngd eftir fæðingu. Kidney beans, Nýrnabönir, great for the kidneys. gott fyrir nýrun. Okay? Does anyone know where this place is? Þekkir einhver þennan stað? It's in Michigan. Michigan. Battle Creek Sanitarium. Þetta er þetta Battle Creek heilsuhælið. Who was their most famous doctor? Hver var frægasti læknir þeirra? John Harvey Kellogg. Og það var Kellogg. Now, his brother, Willie Kellogg, experimented with foods. Bróðir hans, hann gerir alls konar tilraunir með mat. But they did some marvelous work there. Það var margt mjög merkilegt sem þeir gerðu þar. What happened in 1918? 1918, hvað gerist þá? It's a history class here. Þetta sögustund. Good. The Spanish flu. Spánska veikin. Basically, on November the 11th, 11. november 1918, 1918, World War I ended. þá endaði fyrri heimsstyrjöld. Signing of the Treaty of Versailles. Það var á Versailles-samningurinn. By the end of that month, Í enda mánaðarins, the world was covered with Spanish flu. þá var spænska veikin búin að leggja undir sig allt. How many people died from that pandemic? Hversu margir dóu úr þessum faraldri? Between 20 and 100 million people 20 til 100 milljónir manna sem dóu. around the world. But no one was dying at Battle Creek Sanitarium. En það dó enginn í Battle Creek. Why? Á hverju? John Kellogg wrote an article about what he was doing for his patients. John Kellogg, hann skrifaði grein hvað hann var að gera fyrir sjúklingarna sína. Now the reason I'm telling you this Ástæða þess að ég er að segja þetta is because you can do exactly what he did. vegna þess að þið geti gert nákvæmlega sama og hann gerir. Might there be another influenza pandemic? Gæti verið að það verði annar influensufaraldur? They're looking for it every year. Þau eru alltaf að leita því And one of these days it's going to come. og kemur fyrir það síðar. And let me tell you, all these shots are not going to help you a bit.
Og þessar flensusprautur mun ekki hjálpa þér. Unless you want to get some other type of disease that you're going to get from the shot. Nema að þú sé sáttu við að fá einhvern annan sjúkdóm sem þú fær frá sprautunni. But here's what he did. En þetta sem hann gerði, With all of his patients, alla hans sjúklinga, he increased the fiber in their diet. hann jók trefjar í fæðu þeirra. But most of our diets are very low fiber diets. Í flestum tilvikum borðum við frekar litla trefjar. You eat white bread, Fransbrauð, all the fiber's been taken out. sem að trefjarnar hafa verið fjarlæður úr brauðinu. Well, what do they do with all that fiber? Hvað gera þau við þessar trefjar? They feed it to the pigs Þeir gefa svínum þetta að borða and the cows. Whoops. og They feed it to the animals. gefa sér dýrunum trefjarnar. He fed it to the patients. Hann gaf sjúklingunum þetta. Second thing he did, Annað sem hann gerði, he had them drinking about 3 liters of water a day. hann létu drekka 3 lítra vatn á dag. Now they're getting cleaned out with these two things. Og það ákveðin hreinsun sem á sér stað með þessu tvennu. They also, if they had an achy feeling, Ef þeim leið illa í líkamannum, he would give them hot treatments. þá gaf hann þeim hitameðferð. Old or young, they both got the treatments. Ungir sem aldnir fengu þeir hitameðferð. He would also have each patient given 2 enemas a day. Já, svo voru 2 stólpípur á dag. They really were cleaning the colon, Þau voru að hreinsa út sem sagt meltingarveginn. and nobody was dying at Battle Creek. Enginn dó í Battle Creek. Can you do these 3 things? Getur þið gert þessa 3 hluti? We can do this Við getum alveg gert þetta. because getting influenza is very, very bad. Vegna þess að influensu faraldur er mjög slæmur, þetta er slæm veiki. Going back to this water, he was drinking lots of water. Aftur af vatninu, hann drakk mikið af vatni. How important is water? Hversu mikilvægt er vatn? How much of your body is water? Hversu mikið af líkam okkar er vatn? About 70%. 70%. How much of your blood is water? Hversu mikið af blóð okkar er vatn? About 93, the plasma, about 93% is water. 93%. So if you're not drinking enough water, Svo að þú drekkur ekki nóg vatn, what's happening to your blood? hvað er að gerast með blóðið okkar? It's getting thicker. Það er að þykna. That means it doesn't flow as well. Það streymir ekki eins vel. And blood carries oxygen, Og blóð ber með sér súrefni, nutrients, næringarefni, white blood cells. hvít blóðkorn. You have thick blood, Þú ert með þykkt blóð, you got problems. þá er vandamál. How much of your brain is water? Hversu mikið af heilaninu með vatn? About 85%. 85%. Now, what is the main problem we have going wrong sometimes with our brains? The big one. Hvað er svona aðal vandamál sem er vandamál með heilan okkar? Yeah, we have strokes. Við fáum í slag. A study came out a few years ago. Það var rannsókn fyrir svolítið síðan, Here in Iceland, hérna á Íslandi, strokes are the number 2 killer. að hérna slagur er hérna annar orsakavaldur dauðsfalla, Same as the United States. sama og í Bandaríkjunum. But there was a study that showed how you can reduce strokes by 70%. En það má minnka þetta 70%, Very easy. mjög einföldum hætti. As we get older, Ef við eldumst, we have to go there a few more times in the night. þá þurfum við ofta að fara oftar á nóttuna að heimsækja þetta. Some of you know what I'm talking about. Sumir vita hvað ég er að tala um. You just don't hold it well anymore. Það bara verður að fara oftar á klósettið. But every time you go to the toilet, En hversin sem fer á klósettið, you're losing water. þá missið þið vökva. Blood's getting thicker. Ef blóðið er að þykna. But here's what the study said. Hérna er það sem að kom fram í þessari rannsókn. Every time you go to the toilet, Hversin sem fer á klósett, drink a small glass of water. drekkið þá lítið glas af vatni. Not a big one, Ekki risaglas, just a small glass of water. lítið glas af vatni. And you will reduce your stroke risk by 70%. Og þið minkið 70% hérna hættuna á að fá slag. But you know what people tell me? En vitið þið hvað fólk segir mér? If I drink more water,
ef ég drekk meira vatn, I got to go to the toilet more. þá er ég fara oftar á klósettið. I say, well, you got two choices. Já, það eru tveir valmöguleikar. Go to the toilet more, Fara á klósettið oftar go to the hospital once. eða fara einu sinni á sjúkrahús. I'd rather spend the night sitting on the toilet Ég myndi frekar vilja vera alla nóttina á klósettið than spend the rest of my life with a stroke. en að vera alla ævina með veikur. Something as simple as that. Your muscles are 75% water. Já, vöðvarnar okkur er 75% vatn. Have any of you ever been into endurance athletics? Er einhver sem hefur verið í svona íþróttum langhlaupum? I was a marathon runner. Ég var marathonhlaupari. When you run a marathon, Þegar þú hleypur í marathon, if you don't drink water, þegar þú drekkur ekki vatn, you're not going to finish. þá klárar ekki. Drinking water will increase your endurance by 80%. Vatnsdrykkja eykur þol okkur 80%. Anyone involved in activity Hver sem er í líkansrækt has to drink water. verður að drekka vatn. I was once giving a lecture about water, Einu sinni gaf ég fyrirlestur vatn. and I was in a cold region, Ég var á köldu svæði, sort of like Iceland. svolítið eins og Ísland. And someone told me, yeah, but we live in a cold area. Já, og einhver sagði, já, við búum í köldum heimsluta. We don't need that much water. Við þurfum ekki svona mikið vatn. Well, then I told them a little story. Já, það sagði einn smá sögu. Mount Everest, Everest fjallið. tallest mountain in the world. Hæsta fjall í heimi. In 1952, 1952 a team from Switzerland climbed the mountain, þá var teimi frá Sviss sem að kleif fjallið, but they didn't get to the top. komist ekki upp á topp. They ran out of energy. Þeim kláraðist orka þeirra. Well, the following year, another team attempted to climb the mountain. Og næsta ár var annar hópi sem reyndi við fjallstindin. They had a doctor on the team, Þeir voru með lækni með sér and he studied the Swiss report. og hann rannsakaði skýrslu svisslendingana. They did everything right, Ég get allt í rétt, except for one thing. nema eitt. On the Swiss team, Í þessu svisska teimi they had 2 glasses of water a day. fenguðu ekki nema 2 vatnsglös af vatni á dag. So he says, that's the problem. Svo hann sagði, þetta er vandamálið. So when he went up with his team, Svo þegar hann fór með sitt teimi, let me ask you a question. og ég spyr ykkur spurninga. Can anyone name anybody on that Swiss team Getið þið nefnt einhvern á úr þessu svissneska teimi? No. Nei. Can anyone name anyone on the team that climbed in 1953? Getur einhvern nefnt einhvern með nafn sem kleif tindi 1953 From New Zealand, frá Nýja-Sjálandi and they made it to the top. og komast á tindin? Can anyone name anybody? Sir Edmund Hillary? Það var þetta Edmund Hillary. Tenzing. Og Tenzing. Fantastic. Very few people think about Tenzing Norgay. Tenzing, það var félagi Hillarys á tindinum. These guys did it Þeim tókst það because of the doctor. vegna læknisins. Because he says we need to carry more fuel up the mountain. Við þurfum að bera meira orku upp fjallið. Because we've got to Eldsneyti. melt more snow. Við þurfum að bræða meiri snjó. We're not going to drink 2 glasses of water a day. Við drekkum ekki 2 glös af vatn á dag. We're going to drink 12 glasses of water. Við drekka 12 vatnsglös á dag. And they made it to the top. Og þeir komist upp á tindin. And I can guarantee you something. Og ég get alveg fullvissað ykkur eitt. It is cold at the top of Mount Everest. Það kalt á tindi Everestfjalls. So I don't care whether it's hot or cold, you need to drink your water. Svo mér alveg sama hvort það sé kalt eða heitt, þið þurfum að drekka vatnið ykkar. It's a wonderful accomplishment. Það magnaður áfangi. Hillary just died a couple of years ago. Hillary lést bara fyrir nokkrum fáinum árum. Our bones, Beinin okkar. 20 to 25% water. 20-25% vatn. Even our teeth Jafnvel tennurnar okkar require water. þurfa að vatna halda. They're 10%. 10%. Okay.
I've got more in my program, but we've been here quite a while. We're on slide 108. Við erum að sjá litskiknum nummer 108, það tölum við eftir að efni. I've got 230 Það slides, er 230 and that's the short version. og það er stutta útgáfan. But, you know, you've been in here now for an hour and a half. Við erum búin að vera í 1,5 tíma, You're doing good. okkur gengur vel. I can stop now. Ég get hætt núna, We can go a little bit longer. við getum farið aðeins lengur. What would you like? Hvað viljið þið? Pause. Okay, let's take a pause. And if you don't want to come back after the pause, I'm not offended. Já, ef viljið taka eitthvað smá hlé og viljið koma ekki tilbaka þá er enginn að móðgast hérna. Let's start back up at quarter after. Kortir yfir, það er eftir sem sagt 10 mínútur, þá erum við allir öll sest aftur.